Mihemed ji bajarê Serêkaniyê. Ji xwe em jî kêfxweş bûn ku niha ku em jî li vê festîvala Şehîd Berçem destpêkê. Destpêkê em vê festîvalê li Rêber Apo pîroz dikin û li tevayî jinê cîhanê û çi hunermend, çi helbestvan, çi stranbêj be em li wan jî pîroz dikin. Ji xwe bi rastî yanî ev festîvala jin wek em bêjin armancekî herî pir pîroz li pêşiya me bû. Ji ber berî du sala jî ev festîval hatibû lidarketin. Meselen çiqas em bêjin hinekî kêm û kurtasiyê wê hebû. Çawa em bêjin ji ber em hîna wek hunermendê jin bi taybet belkî hinekî ew zorbûna adet û teqalîd belkî em bêjin berî şoreşê bes niha piştî şoreşê hinek pêşketin bi jinêr çêbûyî bi taybet. Meselen bêjin niha wek jina hunermend dibîne hem nivîskar e bi xwe bi xwe strana çêdike em bêjin helbesta dinivîsîne awaza datîne ema hinekî kêm û kurtasiyê wê hebû ji ber ku hîn ew jin nikarîbû wek çawa min bi milê amûra de em bêjin di milê yanî hinekî kêm zêde ev tişt hebû bes ema niha di şoreşa Rojava de ew jin bûye rastî jî şoreşek e. Bi taybet niha em dibînin di vê festîvalê de yanî hem jin bi çanda xwe, bi dengê xwe, bi stranê xwe, bi sekna xwe yanî bi rastî dengê xwe dayî tevayî cîhanê. Li vir de em nas dikin em nih em dibêjin şoreşa jinê dest pê kiriye. Yanî çawa zehmetiyê berê û niha bi taybet niha û dibînin wek jinek ereb, jinek çerkes, jina ermen. Yanî dibînin hal vê derê li ser sahnê him şanoger e him stranbêj e yanî her tiştê xwe hestê xwe didin nîşandin ew jî şoreşek e yanî çawa em bêjin ji xwe her wiha niha ev ev jina ku bû xwedî îrade bû em bêjin sekin bi fikrê rêbertî ku ne fikrê rêbertî ba jî niha ev jin wê hinekî bê îrade batinî helbet gerek em hîn em çiqa bêjin jî em deydarê wî ne. Em bêtir xwedî lê derkevin û ji xwe festîval festîval piştgiriya Rêber Apo ye. Ji bo Rêber Apo azadî, ji pirsgirêkê Kurd re çareserî û em ê hîn çalakiyê xwe jî berdewam bikin û em ê hîn jî ber xwe bidin ku em xwedî li serokê xwe jî derkevin û xwedî li hunermendê xwe yê ku dengbêjê ku jiyana xwe ji dest dane û ê şoreşger ku wek Şehîd Mizgîn, Şehîd Berçem, Şehîd Delîla ku em şewdarê wan bin. ليليانا كوميديان من المجلس الاجتماعي الأرمني رئاسة لجنة الثقافة من فرقة أرتساخ الأرمنية. نحن مشاركين هون بكوباني بأول كتجربة إلنا بالكوباني، اجينا بكل فخر بكل قوة لهون مشان نشارك بهالمهرجان، والتجربة كانت كتير حلوة بالنسبة لنا كأنه صرنا 3 أيام هون بكوباني. كتير حبينا الأجواء، كتير حبينا هالتجربة اللي شاركنا فيها. اجينا بكل فخر بكل قوتنا لهون على المهرجان. بصراحة نحن بنتشكر كتير إدارة المهرجان اللي عملوا هلو ودعونا لهون وقبلونا إنه نجي ننزل بكل قوتنا لهون. بصراحة مسيج كتير حلو إنه كل مكون إجا نزل عم يثبت ثقافته، عم يثبت المكون اللي هو فيه. يعني في مكونات كتير مختلفة شفناها بهالثلاث أيام اللي نحن موجودين فيها. بصراحة كتير حبينا، كمان نحن تعرفنا على مكونات جديدة، أول مرة عم نشوف ثقافات هيك جديدة، يعني مثل ما هلا شعب كوباني عم يشوف ثقافة الأرمن الجديدة. يعني بالروح الفني اللي جمعنا هون بكوباني كنا كتير إنه حابين هالفكرة، وبصراحة ما في يعني كنا مترددين إنه نجي لهون، بس كتجربة إلنا مثل ما نعتبرها إنه مغامرة لهالفرقة اجت لهون، كتير كانت حلوة وكتير حبينا. فرقتنا نحن صار لها 3 سنوات متأسسة. كل مرة بنطلع دبكات جديدة، كل مرة نطلع ثقافات جديدة، عم نطلع أزياء جديدة كأزيائنا هي كأزياء فلكلورية تانية. يعني في مرات عم تختلف من فلكلور لفلكلور، عم يختلف، يعني عم طلع الأزياء الأرمنية الجديدة. في ازياء كثير لسه ما حدا يعرفها، وان شاء الله رح تنصدموا فيها كمان. طبعا من الثقافه العريقه للارمن، هي من اساس الارمن الثقافات هي والثياب الفلكلور اللي نحن نزلنا فيها، كان هذا الاساس الموجود بالارمن. طبعا كقوه المراه، ما انه المراه نزلت بكل قوتها بكل جبارتها لتثبت للأعداء ولتثبت للرجل أنه هي قوية. يعني إذا هو كان موجود أو ما موجود الرجل، المرأة قوية ورح تثبت ثقافتها ورح تثبت قوتها ورح تكون دائما صامدة، وإن شاء الله بتكون دائما المرأة هي الصامدة بكل شيء. و Jin Jiyan Azadî. Ez Bêrîvan Botan im, Koordînasyona Kantona Qamişlo ya Hîlala Zêrîn û her wiha wekû hunermend jî em karê hunerî dikin. Festîvala Şehîd Berçem destpêkê em Rêber Apo pîroz dikin. Ku îro em cihê herî pîroz li bajarê Kobanê em vê festîvalê li dar dixin. Bi rengê hunerî, bi rengê çandî, bi wênexêzî, karên desta wek em bêjin bînin ber hev cihekî ku şoreş lê li hat lidarxistin. Cihekî ku dayikên kezeba xwe kirin xelat ji bo bajarê Kobanê û her wiha ji bo hemû dayikên Kurdistanê em vê festîvalê li wa jî taybet em pîroz dikin. Îro cihê pîroziyê, cihê kêfxweşiyê ye. Cihekî ku di jina ku di nava şoreşê de serî hilda li hember desthilatdariyê, li hember kesên ku xwestin hertim hunera me, çanda me biçewisînin, kesên ku xwestin wekû jin kar û xebatên ku niha bi hezaran jin di nava çalakiyan, di nava kar de, di nava xebatên ku heyî dikin, jinên ku li hember sîstemekî ew qeyse qirêj, ew qeyse desthilatdar serî hilda û bi şerê xwe yê qilêşê bi ser ket, li kêlek wê jî şerê em bêjin fikrî me jî wek çand û huner Hereketa Hîlala Zêrîn îro ro em jî vî şerî em bêjin dijî dijminên desthilatdar dikin ta ku jina azad ku ji roja di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ji roja yekê de cihê xwe têd girtibû û bi serkeftinên herî pîroz, serkeftinên herî giranbuha ku bi dest xistin. Carek de em dibêjin Festîvala Şehîd Berçem li hemû jinên cîhanê, li Rêber Apo, li hemû kesên welatiyên bajarê Kobanê ku tên beşdarî vê festîvalê dibin, çi li navenda Baxê Xido dibe, çi li cihê qada pîroz ku yên beşên hunerî ji xwe bêtirî xwe li wê derê li tê li darxistin, em li wa pîroz dikin. Em spasiya we jî dikin ku di riya ekranên Jînhayê de dengê me digihêje hemû cîhanê. Ji xwe wek tê zayîn du hunermendê me him ji Rojhilat him jî ji pêkhatiyên Ereb ji Tûnisî bû bi xwe bi eslê xwe wê derbasî milê Rojavayê Kurdistanê biba ji bo tevlî nava festîvala Berçem bibaya. Lê mixabin hikûmeta Başûrê Kurdistanê derî li ber wa girt. Xwestin bi vî rengî ew jî bi rengekî em bêjin eynê sîstema desthilatdarî, eynê sîstema ku dixwazin çanda Kurdî qir bikin bi vê sîstemê dan meşandin. Lê em dîsa ji war dibêjin em we himbêz dikin, em wek anha we di nav xwe de dibînin, ber ku di dilê me de ne. Ew her du hunermendên ku xwestin di nava festîvala Berçem de ew jî li vê qada pîroz li Kobanê dengê xwe bigihînin hemû miletî, xwestin di nav me de bi cî bibin îro roj. Helbetê yanî em bêjin. Wê em ê bêjin ji war e. Me xwest ku nihana nav me hazir bana lê mixabin wek me got hikûmeta Başûr dema ku deriyê xwe ji ber wa girt jî ew jî peyamê me ji bo wê em bêjin wê ti carî bi van sîstemên qirêj wê ti carî festîvala me an jî kar û xebatên me nî çandî û hunerî wê nekeve wê hertim serkeftî derbas bibe û silavê me ji bo hemû temaşevan a careke dî em we spas dikin.